Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Sir Ananta long live. Long live, long live. Sir Ananta long live. Long live, long live. Bwskangni je 32,000 vote ni bisingo chwng nichoi 20,000 plus chwng vote manwi lead khainai. Chwng miya Kamalpur hai kaham positive result phai tongo, chini ground ete kaham positive. Tei jara chini Kungthai barani bade tei kaham ongso borok chini yango soita vote center ni chwng o jaga o 70 to 80% vote ni result manai chwng tini ni je update ni bisingo tei bwskangni salo chwng teibo agogwi manai hinwi chwng uansugwi mano. Hambai. Amchai phaima bagwi tini chini borom gwnang chini sir Ananta bo chini o area o visit khainai hainai phaiphuru continuous je din ni haite bo nominated rikha, nomination rikha, o din ni haite bo chini ground o sob somoi tongo. Tei ang ground ni wngwi kaisa reality kaisa sana muchungo tei kobongmung kaisa. Chwng mano chwng Tipra Motha Halahali Asrambari area o 3 bosor dhori chwng lead khaiwi samung twi dili tongo, ang mano naio. Chwng 3 bosor chini kuno violence abai create wngya kho, chwng abo naiya. Tei bobishoto chwng abono sao, chini bising tike chwng guarantee riwi sao, chini borok rok kuno somoi violence thangya. Tei jara abai mentality twi jara samung khai tongnai rok ang humble request khaio, bwskangni salo chini public rok, parani sara amchaini borok rok, samung khai phainai borok rok, borok jahate santi system ni bisingtwi borok kaham khe horogo muktwi thanjakto chwng abono naio. Tei chwngbo abai kaisa violence naiya, jotono santi sompriti ni bisingtwi, peace and harmony ni bisingtwi bwskangni je election abo kaham babe no wngwi thangthun, chini borok rok jotono sijak. Aboni bagwi joto political leaders rokno nong thani ani appeal, norok bo nongni tamo bwtwi hai kaham nongni aim and object ba nongni naharmung abono simi public thani thidi. Chwng kaisa tei kaisa ni bagwi chwngbo hamya saya, norok to abo nongni guideline twi norok bo khaidi, norokno ang abono appeal khaio jahate joto public rok santi ni bisingtwi khe kaham percentage vote cast wngwi kaham ni je lama o joto yapri seto kaham ni dike ono agoi phaito. Tei ang mono kaisa public ni tei kaisa update ba public ni tei chwng je Chwng obo Lengti para, tarpore obono Komla Bagan hino. Oro o chwng para para himjani chwng o para o sokphaikha. Miya saringni simi chini o elaka o chwng santi naithani oshanti borok khalai tongkha. Oboni bagwi chwng police no inform khaikha miya horo, police bo sai mano je emon jaga bad kwrwikha borok jotto flag rosai thikha chini flag no. Flag le tam khaikha ba? Obo siko. Flag le actually vote ni bagwi flag, vote rinai alka, flag khitar mani alka. Flag to kichu khaya. Kintu borok naio chini o flag no khitarwi jonogon rok chwngno vote ta rithun. Hai phano jonogon tei rukya. Tangwi hin chwng elaka o tini jekunu elaka o thangbo chini no bisi borok kwbang chwngno somorthon khainai bisi kwbang tini thaisingo chwng Laltila o thangkha Noren Babu ni aro, aro bo borok jemne bo 100-200 borok kuthum chini kuthumani panda o belai khai belai belai khai chwng sara mano ei Halhali Asarambari o chwng je khai phano vote jitinai. Kwbangma jaga IPFT rok borok mana bo khlai tongo, threat rok bo rwi tongo ta. Hingke abono twi nok tam sanai, sana muchung. Abo khai hai, chwng police no bo sakha, chwng tabuk bo borok jeswk threatening riphano chwng santi, santi naio ebong santi twi chwng vote khainai. Oro Behelabari gana, o Usang horo chwngno chini borok khoroksa threatening rikha. Miya Lathabari o onek threatening rikha. He, hai phano chwng naio borok yak ta tisatun, jonogon thani koithun, chwng jemon koima hai borok koithun, ebong jonogonno jur jobordosti ta khaithun. Obo chini prosason dik dia jara party oro je bwchanai, bon thani ani request tongnai, je khe Bishu Debbarma, tei kaisa siklani tangkrak Prosmi Debbarma, tei oro joto okra rok ang bai tongo, borok tini sapung chwng kwbangma parao hai kheno thangwi chwng malai laio, o malai thani chwng chini o Tipra Motha, o Tipra Motha ni utsaho ebong jonogon jebhabe utsaho rikha, obo sanan motoya ebong jotto jagao no chwng ei utsaho manwi phai.